Respira. No pienses. Respira más. Respira mejor. ¿Eres del grupo? Piensa en otra cosa. ¿Otra? ¿Otra? ¿Otra más? ¿Otra mejor? Suelta. ¿Acaso puedes dejar de sentir el cuerpo? No te aprietes. Mírate. Piensa en el mar. Deja la mente en blanco. Respira. Recuerda el olor de la lluvia. Recuerda la casa del pueblo. ¿Piensas lo mismo que el grupo? Imagina que puedes volar. No pienses. ¿Recuerda mejor? ¿Perteneces a este grupo de mentes? ¿No respondas? Diviértete. ¿Estamos juntos? Piensa conmigo. Vacíate. Vacíate. Piensa en el grupo. Observa. ¿Perteneces a este grupo de cuerpos? No te encierres. Diviértete más. ¿Más? ¿Más? ¿Lo escuchas? No digas nada. Mírate. Déjate llevar. Sé tú misma. Sé tú misma. ¿Acaso puedes cerrar la mente? Déjate llevar. Sé tú mismo. Sé tú mismo. ¿Dónde estás? ¿Has escuchado bien? ¿Piensas lo mismo que el grupo? ¿Estás siendo tú? ¿Puedes divertirte un poco más? No respondas. Sé tú mismo. ¿Me entiendes? ¿Lo estás haciendo bien? ¿Lo estás haciendo